Нӕ бӕстӕйы алы горӕтты мысынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты хъӕбатырты номыл, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Бирӕ горӕтты ацыдис акци «Огненные картины войны», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕ Намысы мемориалы акцийы фӕлгӕты 15 метры дӕргъӕн инсталляци равӕрдтой цырӕгътӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ирыстоны цӕрджытӕй Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры хъӕбатырдзинад ӕнӕзонгӕ никӕмӕн у. Сӕ номыл Намысы мемориалы фӕзыл мыдадзын цырагъӕй равӕрдтой сӕ цыртдзӕвӕн инсталляци. Апарахат ис 15 метрыл. Акци бирӕты зӕрдӕты ссардта бынат. Уӕлдай ӕхсызгон та уыд Гӕздӕнты авд ӕфсымӕртӕй иу Гӕздӕнты Мӕхӕмӕты хъӕбулы хъӕбул Гӕздӕнты Аланӕн. Мне очень приятно. Тынг ӕхсызгон мын у, фӕнды мӕ мӕ мыггаджы номӕй зӕгъын стыр бузныг парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕн ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕн дӕр. Уыдоны фӕрцы нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ ацы инсталляцитӕ фенын, ӕрымысын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыдоны. Ирыстоны ахӕм бинонтӕ нӕ баззад, хӕсты уазал къух кӕуыл нӕ андзӕвыд, чи нӕ бамбӕрста, хӕст куыд ӕгъатыр у, уый. Ӕрвылаз дыууын дыккӕгӕм июны ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм дӕр мысынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырӕй чи фӕмард, хъазуатонӕй йӕ цард сӕрибар ӕмӕ сабырдзинады сӕрвӕлтау чи не вгъау кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ хъӕбатырдзинад у фӕзминаг. Ахуыр кӕнын истори. Хӕсты хӕцыд мӕ фыдыфыд. Уый у Советон Цӕдисы хъӕбатыр. Дыууын дыккӕгӕм июнь у нӕ историйы ӕвирхъау цауты ӕвдисӕн. Хъӕуы йӕ зӕрдыл дарын, дзурын ӕй скъоладзаутӕн, ӕмбӕлттӕн, цӕмӕй йӕ уыдон дӕр хъуыды кӕной, ма рох кӕной. Ацы боны агъоммӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы бархионтӕ ӕмӕ активисттӕ радон хатт базылдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл ӕфсӕддон цыртытӕ ӕмӕ мемориалтӕм, бафснайдтой сӕ алыварс цы зӕххы хӕйттӕ ис, уыдон дӕр. Мах аразӕм ӕфснайӕн зиутӕ. Сӕ фылдӕр сты хорз уавӕры, фӕлӕ дзы базилинаг дӕр бирӕтӕ сты. Афӕдзы кӕронмӕ сӕ банывыл кӕндзыстӕм. Акцийы фӕлгӕты Уӕлахизы бархионтӕ боныцъӕхты балӕууыдысты мысӕн вахтӕйы, кӕрӕдзийы ивгӕйӕ афтӕ ӕнусон арты цур фӕлӕудзысты ӕмбисӕхсӕвмӕ. Основной девиз нашей Нӕ куысты сӕйраг нысан у канд фарӕстӕм майы не здахын ӕргом ветерантӕм, фӕлӕ сын ӕрвылбон дӕр ӕххуыс кӕнын. Нӕ куыст у патриотон, фӕнды нӕ фӕсивӕды дӕр ууыл ӕфтауын. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ хӕсты быдырмӕ нӕ республикӕйы бирӕтӕ ацыдысты, сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Уыдонӕй алкӕй дӕр уырныдта Фыдыбӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзт сӕ уӕлахизмӕ кӕй фӕхӕстӕгдӕр кӕндзӕн. Ӕмӕ сын рауад, 76 азы размӕ топпы гӕрах раивта уӕлахизы хъӕлдзӕгдзинад. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Гӕтӕгты Сабинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.